Fel un o'r pysgod mwyaf cyffredin yma yng Nghymru ers oes yr ia, mae'r brithill brown yn ffynnu ar ddŵr oer a chlir yn afonydd a'n llynnoedd. Ac yma'n Llyn Tegid yn Bala, mae yna brosiect pwysig yn mynd ymlaen ar hyn o bryd sydd gobeithio yn mynd i sicrhau fod niferoedd y brithill yn parhau fod yn uchel yma yng Nghymru. Gynnon ni brosiect gwerth tua 5-6 miliwn ar Afon Dyfrdwy a gynllun Tegid yma. I draws ffurfio'r afon, ffordd mae pysgod yn symud i fyny i lawr yr afon, cynyddu poblogaethau pysgod. Rhan o prosiect LIFE Afon Dyfrdwy ydi o. Yn rhan i'r prosiect ydi creu Deorfa yn swyddfa Llyn Tegid ac yma yn Ysgol Bro Tryweryn ym Mron Goch. Peth pwysica dwi'n meddwl ydi bod ni'n rhoi cyfle i bobl ifanc yn ardal ni i gael dall beth sydd yn yn afonydd a'n llynnoedd ni. A wedyn wrth gael Deorfa, maen nhw'n dysgu dipyn bach am brithill brown, am y wyau a sut maen nhw'n datblygu. Da ni wedi cael gystal hwyl efo magin o leni yn y Deorfa yn Llyn Tegid, bach o amhurdeb yn y dŵr da ni'n ame. Ond y dŵr sydd yn Ysgol Bro Tryweryn, maen nhw gyd i deor fwy na heb, ynde. Na, mae pethau'n mynd y dda hyd yn hyn. Dwi'n teimlo bod wedi rhoi profiad i plant i edrych ar ôl y byd natur sydd o'n cwmpas ni, gwarchod yr amgylchedd, a dod i adnabod mwy am yr anifeiliaid sydd yn yn ardal ni, lle. Mae yna pysgod i dod i'r ysgol ac da ni'n cyffroes iawn i gweld nhw'n deor a... O'n i wedi licio gweld y pysgod yn tyfu achos oedden nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy bob dydd. Maen nhw'n symud o hyd ac mae'n jyst yn hwyl gwylio nhw bob dydd. Mae well weithiau i edrych ar ôl y pysgod na wneud gwaith achos maen nhw'n mwy interesting na'r gwaith. Cam nesaf rwan bod yr wyau wedi dechrau deor ydy fydd arwel a'r wardeiniad yn mynd efo'r plant i lan yr afon ac yn gollwng y pysgod i'r afon. Ac ar ôl edrych ar ôl y brithill ers dros 6 wythnos, mae'r diwrnod mawr wedi cyrraedd a'r plant yn barod i ryddhau'r pysgod yn yr afon leol. Mae wedi bod yn profiad gwych. Mae'n cymryd hirach nac o'n i'n feddwl. O'n i'n meddwl sy'n mae'n cymryd mond wythnos iddyn nhw cael dydwy. Dwi wedi enjoio gweld nhw'n tyfu achos bob tro pryd o'n i'n dod i ysgol bob bore, o'n i'n gallu gweld faint maen nhw wedi tyfu dros nos. Mae pawb yn hapus ond hefyd bach yn drist bod nhw wedi mynd achos fydden nhw methu nhw gymaint. Dyma ydy'r genedlaeth nesaf sydd yn mynd i fod yn edrych ar ôl yn afonydd ni. A weithiau mae'n bwysig gweld beth sydd o dan y dyfroedd a maen nhw'n cael mwy o ddealltwriaeth o beth sy'n mynd ymlaen ac yn obeithiol bod nhw wedi dysgu rhywbeth at y dyfodol. A mae hwn wedi bod yn brosiect arbennig i'r plant. Ddim yn unig bod nhw wedi cael gweld y wyau yn cyrraedd, yn deor a'r brithill bach yn nofio o gwmpas y tanc, ond maen nhw hefyd wedi cael rhyddhau'r pysgod bach yma i'r afon sy'n dafliad carreg o'r ysgol. A gobeithio bod hyn yn rhoi rhyw fath o berchnogaeth iddyn nhw am yr ardal leol a'r byd natur sydd o'n cwmpas ni yma yn Mron Goch.